Hello, my beautiful people. Make una welcome to my channel, and if na the first time wey you dey see this channel, abeg make you hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload new video. Anyway, make we go straight to the news. You see all this kind of news wey I wan read, na im dey make body dey pepper me. You know, when e go be like say I too dey para for this channel, some people go think say, "Ah, why this guy? Why you too dey vex? Why you dey, you know, insultive?" I be very nice person, no, I no dey insult person. But you see, these our politicians, I fit swear for all of them. If na me be God, I for don send all of them go. They go just sleep, they no go wake up. You understand? 95% of them. Anyway, make I go straight to the news. Say you see all this Orji Uzor Kalu, APC. Make I no dey say Orji Uzor Kalu because na him be one of the people wey dey vocal for it. Shout say Tinubu this, Tinubu that. APC man, very evil and satanic. In fact, na this man lay foundation for bad governance for Abia State. If you go Abia now, all their road no good. Na this man be the foundation of wickedness, of bad leadership in Abia and Southeast as a whole. So this man now, day break o, na so this man wake up with him two clear eyes, begin share wheelbarrow, say na empowerment. Na vote buying on election time. You understand? He no buy any other thing, na wheelbarrow. All this while, he no build school. He no build world class primary school. He no build world class primary healthcare center. He no build, he no give tractors as, you know, for farmers wey dey in community or in senatorial district. Say if they wan farm, people, tractor go come cut the this thing at subsidized rate. You understand? He no do anything wey dey innovative. He no build ICT center. He no build sports. E get many things wey you fit do wey you go put sports center wey be say you go even create league. You understand? Every three three months, person wey win am go collect 1 million. Then the remaining go share 1 million like that. You no do all the, bring better better, train your locals, make they become coaches. See if they need ideas, ideas full my head. These people just dey wicked o. You understand? Just to give people hope. Then once in a while, you bring agent from Europe. These people, they get network, but the wickedness no dey allow them see road. Anyway, make I talk now. You see this man now wey you dey see so, na wheelbarrow he begin share for him community. Wheelbarrow. Wetin be wheelbarrow? Eh? Wetin be wheelbarrow? Oh God! You see, when the Ekweremadu happen, I dey see some Southeast people dey say they sympathize with am. You know how many people don die because Ekweremadu no organize world class primary health care center for him community? You know how many people don die? Eh? Go dey pity. Wetin you dey pity for? Na people wey you go dey pray make dey sleep, they no wake up. Na you dey pity for. Ha! Sometimes I dey wonder whether they swear for Nigerians. So you dey pray for your oppressor, people wey dey oppress you. But if person thief your handset, you go say make they waste am. But the person wey cause you the more damage, the road wey you dey drive, you no do am. The accident happen, your person come kpai. Boko Haram insecurity, na their fault, they no fit solve am. You go dey wish them well. Ah, ah. Sometimes I go dey say, e be like say this thing na syndrome o. This one no be white dey do black o. Na black against black. And the beautiful thing about this thing be say all of us go die. You understand? Why these people no fit make life make e dey better for person? So this man now, if he give that him pikin wheelbarrow, make him pikin leg bend like wheelbarrow. Eh? They just wan make una suffer, suffer, suffer. God forbid o. As I dey now, even if Peter Obi give me, let's assume o, say Peter Obi give me gun, say make I go do this, I no go gree. I no go do. Na so you know say e get one guy wey dey go bomb for Port Harcourt. He say na Wike send am. Whether he wan go bomb person wey no dey agree with Wike. Na masters holder o, and even they say he even get two wife for Port Harcourt. Eh? Wetin our youths dey do? Una no dey use una brain for how much? How much? Eh, see wetin happen for Enugu that day. They dey say Chimaroke Nnamani hand dey that thing. That man, him face alone dey evil. E be like all those evil uncle wey you dey watch for Nollywood movie. Now they come go act movie like say they attack APC. We know all this their game trick. Satanic man wey they dey call Chimaroke Nnamani. The same thing with this man too. Southeast get the worst leaders on earth. I dey talk am for here. On earth. Forget not o. This thing na Southeast leaders wey be say many of them dey go better school, go everything. Yet they go come dey punish their people with wickedness. Eh? Greed, wickedness, envy. Na if see this one, you go wear suit, you go Oh shit! I don go Aba before now, wey people go dey praise this man, say, yeah, he's a handsome man. Him mama dey, I hear say na witch doctor. That's why you see say Tinubu bow to am that time wey Tinubu go. Hear say him mama na strong witch doctor. This man na evil satanic man. I even hear say him papa say he no go do anything with am. So out of all the thing wey dey this world, na only wheelbarrow, these satanic evil people, evil politicians wey don destroy Nigeria. Na all of them combine o. That's why when they dey say na Fulani, na lie, no be Fulani. Fulani no be your problem. Na because of them na im make all those attacks dey happen, because if they dey organized, all those attacks no go dey penetrate. Abi you no see how the people organize Amotekun? If not for Amotekun, you know the kind of attack wey for dey happen for Southwest. Eh? Then you have people like this Chimaroke. Oh shit. This Orji Uzor Kalu. Tomorrow now, if they carry am for UK now, na go begin say, hey, rest in peace. These people na rest in hell. Now you go dey pray for them. Rest in hell. Eh? Oh, I don tire. I don Nigerian news. Go check am, go open am. Just go subscribe all the pages wey you subscribe to. Go open am. 95% na nyama nyama news. Now this kind of people. Eh? Southeast get the worst. Southeasterners, una don reach time wey una go begin elect right leader. Make una try Labour Party. Maybe Labour Party fit get union wey be say they go dey encourage good leadership. Try something different. No go with the status quo. PDP and APC. This man dey PDP before, now he don switch enter APC. Eh? No be this man enter jail that time for corruption. Na wheelbarrow he see to share. E no go better for you, this man. Eh? All of una wey dey support am. I no know wetin I go talk. Anyway, guys, how una see this matter wey this man dey share, use dey share wheelbarrow? Una think say e make sense? Let me know your thoughts for the comment section.